Hola, Vicky. Oye, ¿qué opinas de regalarle un globo a Máximo por su cumpleaños? ¿Un globo, Victoria? ¿De verdad eres pésima dando regalos? Claro que no, a ti te gustó el tuyo. Victoria, me diste papel higiénico. Ah, pero ¿lo usaste o no? Y suavecito. Dame, vamos a hacerle algo con Showcut. Mira, para que lo hagas tú después sola, abrimos Showcut, que lo bueno es que es para iPhone y Android. No manches, Vicky, qué padre. Espera, mira, puedes escoger la plantilla que tú quieras, de amor o lo que sea. Mira, aquí está de cumpleaños. Seleccionas Victoria, tienes un montón de fotos de Máximo. Déjame, dedicado, ¿qué te importa? Bueno, ya. A ver, mira, escoge las dos que te guste y listo. Tienes una tarjeta súper bonita de cumpleaños que le va a encantar y se la puedes enviar a cualquier red social. ¿En serio? A cualquier plataforma. Ahora esperas que se descargue en el carrete y listo. No manches. La puedes enviar o postear en cualquier red. ¿Cómo dices que se llama? Se llama Showcut. Ahora, ¿qué me vas a dar a cambio? Nada. ¡Victoria!